Good morning, molweni bethuna. Yazi ndihlele apha ndiyacinga uba yho mntana mdala ngoku. Lo mfana mdala and obviously xa ndithi nditracer back ukhawuleze wakhula, and then now it means that I need to prepare myself uba kungekudala mhlawumbi uzoba ngutata, kungekudala uzotshata, yonke loo nto leyo. Ndimcela uThixo ndithi, Bawo, ndiyakucela kuyo yonke into eyenzekayo, ndicela ungandenzi that horrible mamazala, because now ndiyazi-imagine uba inoba ndizoba ngumazali onjani. Thixo ndicela undincede, ngoba okokoko ndandimcela uThixo uba mayingabisela imini lam yokuba ubani ndithi ndiyamzonda, mayingabisela imini lam uba ubani ndithi andimfuni. Kukho abanye abantu umntu ozoxeba ubani andimfuni xa ufuna isizathu naye akasazi isizathu. So ndingamane ndithi ubani andizithandi izenzo zakhe, kodwa ndingathi ubani andimthandi. You know, such things. Like kukho abantwana babantu abatshatele emizini abangafunwayo kuyo. Ndiya-understanda vele kaloku uyele umyeni wakho, kodwa kuye kuthiwe xa utshatela kuloo mntu lowo uye utshatele efemelini yakhe. Ufike ungafunwa, ufike ube ne-horrible mamazala. You've been delivered to the devil herself, evil herself. Umazala angamfuni umntana abantu engenazizathu, avele athi andimfuni. Ayingowakho kakade, ayingowakho kakade. And uzofika lo mntu akuzalele izizukulwana, which now ezo zizukulwana ezo, they'll be carrying your DNA, kodwa umamabo, the joint DNA nomamabo lo ngamfuniyo. I worry a lot, like, oh, ndiyakucela Thixo wam ndingabi nazo ezi zinto zithi umntana abantu andimfuni, ndiyoyika, andifuni okanye yena angandifuni. Yho, hayi guys, yeah, like kwabona uziprepare into ongayazi noba izawuthini ufika nini, but uyazilungisa kwawena, because at some point funeka esukile lo mntu loyo uyoziqalela ubomi bakhe, which now funeka umnikeze iprivacy yakhe, funeka uhloniphe izinqumo zakhe, funeka futhi uzisapotile izinqumo zakhe. So ndizibuza uba uye athi umntu akamfuni umntu otshate nomntanakho okanye othandana nomntanakho uba kuye kutheni. Are you being jealous uba mhlawumbi awuzuba sanibana control over umntanakho, okanye you've been just ubuzixele buzoba stuck nawe forever, okanye mhlawumbi ububhajethe ngaye na? What is it? Obawo ndincede Nkosi yam ndingabi nazo ezo zinto ubana ndimfuni. UThixo qha angasandinceda uba ndiyambona uba lo mntu amthathileyo akanazo iinhloso ezintle. Mhlawumbi ndimbonise uba mntanam khawuke uzikhangele, uthandaze, ubuzikhangele, and be willing uba umntanakho makafunde kwii-mistakes zakhe, because akabazufunda. Because omnye uzothi ndiye ndimprotecta kuba ndimbona lo mntu aze naye uba akekho right, but then uzofunda njani wena xa uzophinde futhi wena umenze worse, usumluze ke kwawena umntanakho usathi uyamprotecta. Yeah, I'm not looking forward to this journey or that chapter ye-life yam, but ke sesilapha ngoku. I'm busy prepping myself, I'm busy overthinking about it. Andazi uba kutheni le nto ndizixakekise ngaloo nto leyo, but those are the reality of life, uba kwizinto eziye zifike empilweni zethu, and we need to deal with them, we need to accept. Qha ndizixele uba silungise, silindile, uvule intliziyo, ube open-minded, ii-intentions zakho zibe ntle ngaloo mntana, umcele naye uThixo uba makamnavigate umntanakho aze nomntu ofana naye. Because mna I believe uba mani sifunda kuzo, nathi singabantu esingabo ngoku, kuba kuye kwafuneka siqale singqubeke. Like ke thina sasizingqubekela vele singenayo ne-guidance. So noba kwakufanele uba sizinqubekele sodwa enzele sizokwazi ubona umehluko. So uzofunda njani umntana wena xa isathi uyangqubeka ufika wena sewubeke ispanji phaa, akazovuva ubuhlungu? Oh, akunzima. Khane ndixelele guys, kuye kutheni uba umntana abantu uzothi wena umfuni njengomazala?
hayi kawuthi ndimamele mhlawumbi ndizo-understanda because ndiyanijaja mna boo-horrible mamazala shem.